Ntawm no kuv lub npe hu ua Yawg Nom Tsa Yaj no, kuv nyob lav Utah teb chaws Amelikas, kuv tus xov tooj tes 3286137, 3286137. Ntawm no kuv hais zaj tsav nkoj tab sis kuv hais ua lus Nplog lawm, thaum kuv hais tag kuv mam piav tus txheej txheem rau nej. Zaj tsav nkoj no nws hais li no xwb: Oo npi npi oo npaib npaib, khaum pais npauj daib qhuaib pais daib. Oo npi npi oo npeb npeb, khaum pais npauj nyej qhuaib pais pheb, xav thuj xav thuj. Ces seb yus yuav mus xws li tias yuav mus qhov twg li tias nyob teb chaws Amelikas no ces yuav mus San Diego rau pem no Seattle, ces yus hais qhov chaw ntawd hais tias los kawg ces yus tias kuv yuav tsav kuv lub nkoj no mus ntawm San Diego, California teb chaws Amelikas mus rau puag pem Seattle, no sab Oregon hnub poob no ces yus hais qhov no lawv qab tom qab tag na. Tham rau nej os, thaum yus hais no peb lwm tag na, ces yog tshuab peb pas rau sab hnub tuaj, ces tshuab peb pas rau sab hnub poob, ces tshuab peb pas rau tom hauv ntej ces yog cuaj pas xwb na. Ces yus tus tsav nkoj los yus siv li no tsav mus tsis muaj dab tsi. Yog tias yus tsis yog tus tsav nkoj, yog tus neeg nyob hauv nkoj luag thauj xwb los yus ua tus uas mus tom qab kawg nkaus na, lawv ntej tag nrho yus tus nkag tom qab kawg nkaus ces txog ntawm qhov rooj yuav nkag rau hauv nkoj ces yus hais tas yus tshuab tag ces mam nkag ces nws mus tsis muaj teeb meem dab tsi. Lus tham tsawg tsawg no xwb, koj quas mam txuas lwm zaj tshiab.